Давай сейчас скажу. Черняховського. Наступний припинок – вулиця Черняховського. Черняховський Иван Леонидович, советский военачальник, генерал армии, лучший герой Советского Союза. В ходе Великой Отечественной войны командовал Третьим Белорусским фронтом. Загинул у боя. Наступний припинок – акціонерне товариство маршрут номер 14.
Осторожно, дверь Наступный припинок. Улица Горбата. Уроженец командир 37-й гвардейской танковой бригады. За мужность и героизм посмертно удостоен звания Героя Советского Союза. Микрорайон Заходний. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Микрорайон Заходний. Уважаемые пассажиры, у пярэднія дзверы маюць праву ўваходзіць пасажыры летнедашкольнага ўзросту, дзяржаўныя жанчыны, інваліды і грамадзяне сталага ўзросту.
Заходній. Наступний припинок. Вулиця 62 Стрижника. Маршрут 14. Двери зачиняются. Наступний припинок. Вулиця 62 Стрижника. Припинок. Вулиця 60 Стрижника. Наступний припинок. Ринок Сонячний. Маршрут номер 14. Осторожно, двери зачиняются. Рынок Солнечный. Уважаемые пассажиры, Минский автобусный парк оказывает услуги по перевозке пассажиров. Заявки на перевозку принимаются от физических и юридических особ усіх форм власності. Транспорт для центра ведення різних громадських мероприємств, екскурсійних поїздок, перевозку весілля, ритуальних мероприємств по маршруті і графіку руху, усталяваному заказчикам. Заявки приймаються по адресі город Пінськ, вулиця Брестская, 111, другий поверх, отдел перевозок. Наступний припинок
Микрорайон.